Esaki ta mi cushina cu Jeffrey tur diahuebs for di ocho or pa nuebe or di anochi. Bibo bibo! A la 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 Hu hu hu. Bum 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 shownan! Ey bon nochi bon nochi awe nos tur anochi Manera di bisa den un dushi vibe. Ta tin hende masha dushi mes ku nos awe den e hendenan ku ta gusta vibe dushi. Awe nos ta bai haya sa ken ta e personanan ei, esun e braso ku bo kabe wak ta e braso di Hulk ku bo kabe pasa na bin ei. Nos ta e punta nan kon nan a kuminsá, kiko ta e idea, ken ta e artistanan ku ta e bin, ki nos por verwagt di e artistanan. Y mucho mas. Y posiblemente nos tin conan great pa boso tambe. Na awe shornan laga nos cuminsa di biaha, pasobra awe ta un nochi largo, yen cos. Nos ta bay come healthy awe na cuminsamento, nos ta cab'e medio healthy, ya. Ke men awe ta luna di healthy, anto nos mi ta presenta boso Anky Chirino Pash! Anky, bon nochi. Contento di mira bo. Ora mi ta hopi contento di yega por fin na e cushina di Jeffrey. Persona cu mi a admira hopi tempo pa su cushinamento, su bolonan. So, hopi great. Contento di ta akinan. Mi di cu Anky, Anky, ora bo bin, mi ta tira bo co, tira mi bek. Si bo no tira mi bek, mi ta keda tira bo. Ah, ma cosa a yega awo. Un col, tira bo mi. Ok, laga nos, laga nos bisti bo prome. Ah, pero wara, wara, wara. Lag, lag nos wak e bo, bo t-shirt di Dushi Vibe. Dushi Vibe. Wak. Ok, esaki ta evento di cuatro di april. Ah, ok. Unda nos tin un evento grandi, un evento magno pa isla di Aruba. So esei nos ta bay papia y conversa un rato. Si, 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 si. Ok, prome cu nos bay cuminsa conversa, nos ta cuminsa prepara algun cos. Tanten cu nan ta riba stof. Nos ta kombersá. Esaki ta pa bo. Ok. Normalmente, ora ku nan hende nan bisa hanskun, nan ta mane hasi mímika, no? Anos ta hasi nèt nèt otro. Bo hasi mímika ku hanskun pretu, bo no hende nan ta hari, pero nan sa kiko nan hari. Alright. Nos ta kohe nos kuchú, nos tin nos stof ta kentando, nos ta basha awa so. Awa so nos a basha, specialmente pa e kool aki por sink den dje. Normalmente e kool aki tras nan e ta mas largo, anto e ora bo no mester kort'é, bo ta kon dal esaki, pero awor aki nan nos tin ke bai sak'é. Ke bo ta kon kohe di ki bandanan, ke e parti grandinan, wak e parti grandinan kinan, Sakinan bo ta bula afó. Ok? Bo ta dal un rond kuné. Bai te kaminda e e reis ta. Sa, nan ta bisa un muhé ku kuchú ta un muhé peligroso, no? No, ami si. No? E e kuchú. E muhé. Ah. Mira. Nami, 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 nami wak, just wak, just wak e cara di concentracion Claro, mi sa si con e ta con bolo. cortando e kool. Pero anke abo, abo, abo sa bo koe cushina, no? Ah, claro. Si, un ta, un ta. Añas na. Así me, bo tin, bo tin, bo tin un trayectoria patras di bo tambe masha largo mes. Bolo, mi school tabata Shey Matilda. Ah, si? Aña pasá. Ok. Ay nada unda ku mi a siña servisio, kushinamentu. I ya klaro, once ku mi a habri mi negoshinan di restorant, e bo mester siña. Si, na bon òf na malu? Na bon òf na malu, yes. Wak e shona. Bon. El a kohe full reis di. Ik ben heel gebabukeerd. Oh, oh, oké. Ja, weet je? Danki. Oké. No, no, serio, serio. E ta hole kool. Oké. Oké. Awor esaki nos ta bay hink'é den e awa, pero asina aki nan. Boka bon. Anto pa e e por haya e steam, anto e por bira moli. Oké. Oké, nos ta hink'é di biaha. Ey ta mooi. Un man. E no sta kla. Wak aki un man. Wak aki. primi duro, ta primi duro. Normalmente hende muhé ta. Ah ah, no ami. Ok, abo ta, abo ta hunga ami awor, anto ami ta hunga abo. Ok? Dus asina. No, no. Asina aki nan. Di baile, anto, anto nan ta kohe mane tres dede, anto nan ta primi un dede, no? Nan ta mane. Ami semper wòrdu siñá di mi mayornan i mi ex hefenan, bo handshake ta bo personalidat. Epa! Awor kon bo haña mi handshake? Basta bon. Sí. Ok, nos tin esaki ta ta preparando, nos ta bay cos, prome cu mi prome cu mi haci algo, mi kier just haci un muestra. Bo sa bo sa di productonan Goya, no? Sigur. Ok. Bo sa cu un producto Goya bo ta paga ma bo ta bo ta paga menos placa pa mas producto. Ok. Awor keda mi ta mustra boso kico mi ke men ke se y no ta cu e kens mi ta papia. Ya? Esaki nos ta pone e. Producto enemigo. Sa ke nos ta pone producto amigo. Por ta bo bus'e den bo restaurant tambe. Sigur. Wak. Wak e awa, anto wak e producto ku ta sali for dje. Completamente producto. Ya, y ainda tin ki den. Wak, un ta gaña, un ta gaña bo, no? Te, dede keda pega, anyway, mi dede mucho diki. Awor wak e competencia. Bo ta kere ta wega? I esaki no tin ki mas karo ku esaki. Ke men esaki hasta low sodium ke men shownan Goya ta bon produkto i si ta Goya e mester ta bon. Esei ta programa pagá. No pero e ta e ta e ta bèrdat. Oke awor ku nos tin esei esei ta herbiendo nos ta kohe un baki. Ok, nos ta kohe e e bonchi. Bai yega bai yega hunga hunga ku den lodo? Sus, hopi bia. Den lodo, si mi tambe. Mi mi tambe ta kalor no? Si, ta hopi kalor, pero no ta nada. Abo ta abo. Den kushina no sta. Ta abo fami? No so mi ke sa. Ok, nos ta saki awa, wak. Saki sote awa. Anto wak e produkto. No ta wega. Bisiña no ta wega bisiña. Ok, nos tin esei. Nos ta koe esaki ta pabo. Ok, awor kinan bo ta tira e tres kolónan di pimenton, gel, bèrdè i kòrá. Spesialmente pa ora ku bo wak anto bo sa ora bo ta kou anto bo ta wak e kolónan. E ta meskos ku manera ora bo ta wak un mucha muhé òf òf abo ta wak un gai. Bo ta wak i bo ta Ah, su barba ta bonito. Mi ta bai un tiki mas leu. Manera bo ta wak un sweet pepper. Yes. Restaurant. Yes. Dispensa. Ok. Laga mi tira di biaha. Nos ta meskla tur. Comida caribense y local no by the way. Sí, correcto. Anto nos ta hunga cu e lodo. Yes. Awor ki bo ta press, bo ta bo ta ken bo ta machiké. Mi tin cu machiké? Sí, machi. Un papa? Machiké ta manera manera cu e e mucha homber sinta banda di bo den klas cu bo tin masha rabia men riba dje. Sí, wa ba mi yu. Ey, saludo pa Visi. Meesfer? Mayefer, Erna de Rosario, Pader Jairo, nos ta cerca no, y Amy Maduro, saludos pa boso. Ok, awor cu nan bo ta den accion ey di primi. Bo tin hopi raba riba gai no? Bo tin bo tin raba riba gai no? Ok, nos kico nos ta bay tira? Nos ta bay tira Un tiki flakes den dje. Spicy flakes. Si, si, pasobra pa pa e no ta boring, bo sa? Pa no ta boring. Nos ta tira un tiki peper. Nos ta tira un tiki salo. Salo tambe, e salo kosher, hopi hende ta wak e salo. Ok, tu, no, mi ke wak, ah no, bo wanta sushi. Normalmente hende muhé ta tira asina. No, no, ah ah. Ta kiko tin un atake personal di nan? No por, no por. No ne, no ta ne. Anto, anto atreve no? Bo sa, nos hende muhe balente. No. Lag'e papia, lag'e papia. A ti? A polis a papia. Hopi bon. Se me gusta. Nos ta tira garlic. Ok. Awor pa nos no ke tira webo, nos ta tira un tiki di hariña. Den djele pa e mara un tiki. Juist. Oké, nos a tira un tiki di adobo kòrá. Sa ki tin safran tokó den dje. Oh, oké. Oké. Pasamos un par di kuchara. Hopi bon. Alright. Sete bon gau. Piká. Kon yama Eli? Kon ta tin yama? Kon yama Eli? Kon yama e mucha hombre ku bo. E vegano, pasobra esaki ta manda un kumida pa hendenan ègt. Vegan, si. Vegan. Correct. V96 Esther Tromp. Si, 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 si. Debrina Hazel. Bo sa ora bo ta ora ku bo tin ora bo tin hende muhé bani bo no e no ta fácil. Ah? E no ta fácil no. Anto muhé tòf asina, uf. Normalmente bo a pasa riba nan kaba. Sa ke ta sa ke ta tene tumba chiká kaba. Bo sa si. En Darlene Tromp tambe, Chita Tromp y Magali, ey Magali Tromp tambe ta ku nos. Ok, pasá un par di kuchara. Mi ke bo just prob'é. Ok. Esaki e parti bon di dje, bo mester hasi muchu kos. E ta bon di salo, bon di peper, bo ke algu un spice mas. E ta net bon. Sa? Si, e ta net bon. No ku mi no ta, no ku mi no ta konfia bo. Ami no ta hende di kumida hopi spicy, hopi pika. So, pero pa mi e ta, e ta agradabel. E ta smooth. Bo ta kere ta wea? Pasa atras be por. Pasa atras. E mucha hombre, e mucha hombre ku barba. Bisiña, bisiña. E ta hopi dushi. E no ta parce no, pero e ta bon. Ok, despues ku nos tin esei, awor ban ban papia un tiki, bo maki bo maki ta bo glof. Ban papia un tiki kiko ta bo bishita pa e nochi. Eigenlijk, eigenlijk mi kier a gradisi bos tambe pasobra na e momento ku nos tuma kontak ku boso, boso ta asina amabel di tuma di biaha, nos a haya esei masha masha great mes. Kiko eigenlijk Aruba por verwacht? Sí, dia kuater di april nos tin un evento hopi grandi. Mi por menshoná ku nos tin dos aña i mei trahando riba e proyekto aki. Dos aña i mei ku nos a kontak e artistanan, dos aña i mei ku nos a traha duro pa make it happen, pa hasi e un soño realidat. Bo soño? Bo soño? No tabata mi soño so. E promé soñador tabata mi amigo Luis Luna, e producer grandi di evento. El a gewoon pidi mi pa mi kompañ'é den e venture aki, lokual mi a hañ'é fantástiko. Mi ta hende di challenge, so mi a hañ'é ku e tabata hopi hopi bon. Sorry ku mi tin ku mara mi kabei un rato, pero ta hopi kalor. Nan a bisa mi bebe ijs, pero mi ker hasi un bon impreshon. Ah, ok. I nos no bebe ainda, so bon pa nos ta kla. Harbor Arena, kuater di aprel. Nos tin kuater artista grandi. E main artista ta Daddy Yankee. E pa añasnan e kabayero aki a honra Aruba ku un kantika. Mi ta mi ta kere ku nos tur por kord'el, e kantika di Limbo. Unda ku el a papia ku nos ta bayendo Aruba i e temperatura ta subi. So esei tabata loke ta bisa den e kantika. Anto e bo sa tin bia ta bisa, wow, un honor ku un artista asina grandi, un trayektoria asina grandi ta menshoná bo pais. So e tabata wow, e tabata tremendo. Pele mes e tabata na Aruba dies aña pasá, ok, el a keda enkantá ku e isla. I un biaha mas nos a tresiendo e huntu ku un line-up di artistanan ku ta balansá un tiki, si nos por yam'é asina, Pa nos duna kada hende un tiki di kada género. Bo sa awe mi kasualmente mi tabata na tabata na un sport bar di nana no mi tabata na Roma Trading pero ta orando anto mi a bira wak net e guy ta kantando e otro no no Alonso esun esun ku bo a bisa. El Alfa. El Alfa. El Alfa. Anto mi no, ami sinceramente mi no ta konsega e, e otronan si, pero e si no. Anto ma e, E bita dal. E bita dal mi, si, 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 e bita, e bita dal mi, kur dia man kami e, e, e dedi pina ku ta bati sin. E kurpu ke ta bati. E dedi pina ku ta bati sin, mi bira, mi bira wak lugar ta gai. Ok, ambiente. No, e ta bon. Ke men, ke men ya boso sa ta bin algu bon. Si, si, ta bin algu tremendo. El Alfa, caballero ki ta dominicano, by the way, Daddy Yankee ta di Puerto Rico, Alfa dominicano. Bo sa sema mi kere ta di Panama e ta, no? E ta e creador di Ya Tu Sabe. Mi ke menti. No, ami sa, ya, ya, mi genero ta, bo sa, José José. Ok. E koni? Chayanne. Ok. Eh. Ok, wak tur rato. Wanga. Querida! Ya ke wara un rato. Ki di ki. Ami, ami semper a bisa di day one, y mi ta kere bo mester ta agree ku mi, Daddy Yankee ta un artista di tres generashon. No, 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 esei si, esei si. Nos Mi ta no hasi sa wega. kon bieu Jeffrey ta, pero di mi generashon, tempo di la gasolina, ami ta kord'é. A mi me gusta la gasolina. Wak e boca sa mesa. Bo sa poco di ey ami cu ne a bay un supermercado anto e mi di mucho mi duna un saki papel el a bisa meneer ta 60 plus. Oh my God that was offensive. Anto mi no tabata sa si mi hari cu ne of dune un wowo of si ma gewoon kera awo bo ta bisa mi bon sa di ki. Baha un shock. Esei bo ke men. Awo bo ta bisa mi bon sa di ki genero mi ta. Porque mi ta genero hopi atras no. No, no, aina esei si mi ta kòrda gasolina, pasobra mi tabata un bisiña ku ta gusta hòrda gasolina di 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 bisiñanan. No, no, esaki ta un joke pero bèrdat. E gei ta hòrda gasolin, anto e ta bin, anto nos ta tank e outo mi tata, anto nos ta sali bai. Ah, ah, e tabata parti di e plan. Sí, sí, sí. Anto, anto nos ta keiru den kaya, nos ta hasi yen kos, pero masha great mi. I e tempu ei tabata tempu di gasolina. De la gasolina, sí, korekto. Ta dies aña pasá ku el a bin, el a bin ku un event ei. Anto mi yunan a baila kantika di Daddy Yankee ne. Anto nos nieto ta bailando kantikanan di Daddy Yankee. So ta tres generashon kompleto. Anto tòg mi ta komprendé bo género, Javier Solís, José José. José José. Pero nos tin un artista invitada di Colombia. Ay, mucho mi ta. Masha popular mes. Mi kier a yega nan. Kantikanan popular, nan ta yam'é la reina di kantikanan popular, ku ta Francis. La voz di America. Esei si. Ok. Esei si. Esei si pone mi. Su genero, bo sa tin nan ta mutra mi, pero genero, ta ki sorto di genero esei ta? E ta mane un vallenato, mariachi. E ta mane, e ta mane un un ko moderno. Korekto, pero mi por bisa ku si. E ta kantikanan kontra hende hòmber. Mi ta 100% sigur di esei. Ey, pero nos tin Si ku se bi, fue, se fue, nos ke tin no ku, vuelva nos mas. tin ku bisa si, mayoria hende muhé ku ta bisa ku ta ku nan ta kontra hende hòmber, nan kurason ta mèlt. Nan ta ple duru. Nan a wòrdu gehurt, no? Sí, pero ya. Anyway, laga nos sigui. Sigur, sigur. Mi mag di anuncia cu nos tin un ticket pa rifa? Eh, eh. Ah, sí? Ano? Ey! Aplauso, aplauso. Mi tin cu mi un VIP standing. Prome, prome bisa, mi mag di participa? Ya, mi papia cu mi. Nos tin un VIP standing pa rifa. Like en share e programa. Un VIP standing? VIP standing. VIP? Nos ta trece pa boso. Awesome. Ey Shona, con ke ta wega? No, no ta wega. Comment Daddy Yankee op Dusje Vibe den je comment. Correcto. E lo ta leuk. Pone bo comments, share cu bo friendsnan, cu ken bo ke bay na e evento. Y ya, ate ticket ki. Ke men ya bo sa, like e page, share ku bo friendsnan, ku ken bo ke bai, anto bo tin skibi Daddy Yankee, done. Yes, that's the rule. Anto e ora bo ta haya un VIP standing, no ta, no ta esun, ken men otro esun ku ta ful patras trabe? General. No ta general. E ta berdad. E ta di berdad. Ta great, ta great. Ta great. VIP standing. VIP para, no? VIP para. VIP para, si. VIP. Eigenlijk, pa ki ki men VIP? A very important person. No, esei ta VIP. Ki men VIP? Oh my God, ok. Esa ainda. Ey Shona, nos a dal un break chikito y nos ta back den un rato. Boom boom boom, tun djis. Ok, esaki nos ta kla. Stay tuned, un djis nos ta back cu mas di Mi Cushina by Jeffrey. Nuevo Nissan Versa. Desafiamos lo establecido. Actitud para conectarte con lo que te gusta. Nissan Kicks. Actitud busca actitud. Señora Richardson, pakiko bo ta gusta Goya? Ami ta gusta di Goya tur e bonchinan. Mi ta mezcla den aros, traha aros cu bonchi, pa come cu pisca, comida special rabi baca, banana, masha dushi mi. Mi por come aros cu bonchi cu banana so, sin carni. Pasobra si e ta Goya. E ta hopi bon. Drentando bo kas nobo òf ofisina nobo pero bo no tin manera pa trese bo mueblesnan? Wèl, no preokupá mas! MyTrucks Rental Services ta yuda bo ku tur bo moving needs i den tempu rèkòrt. Nos ta yuda bo muda bo sofa, bo frishidèr, bo 70 inch smart TV, asta bo safe box sea yen òf bashí. Nos ta asta hür bo container di 20 pia òf 40 pia pa fasilitá bo trabounan den bo kas òf ofisina nobo. Yama nos na 699 3002, 736 1600 òf e-mail nos na mytrucksaruba@gmail.com. My Trucks t'ei pa fasilitá bo bida. How do you say Centene? I go with Centene. It's, it's like French word in Italian. Centini. Salute. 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 This whole world. Centene. So, how do you pronounce it? Centene. No matter how you say it, you'll love it. For everything that is happening around the island, tune in to Aruba.tv, your official guide around the island. Aruba.tv, también en español, con mucha información turística de entretenimiento, farándula, moda, gastronomía y mucho más. Aruba TV, el canal de turismo de Aruba. He takes the ball, he crosses it into the box, and it's a When you get the chance to be a legend at the Theatre of Dreams, there's only one answer. So, what do you say? Win a trip to Manchester to play at Old Trafford. You dreamt it. We make it happen. Casiero del Diablo, legendary partner of Manchester United. Goya sabe escoger vegetales frescos, tiernos, en su punto de madurez y los conserva así, atrapando toda esa frescura en cada lata, para que tú sirvas en tu mesa el más sabroso maíz, las más tentadoras habichuelas tiernas, la más dulce remolacha. Goya los escoge para ti, atrapando su frescura en cada lata. Si es Goya, tiene que ser bueno. Stay tuned, un djis nos ta back cu mas di Mi Cushina by Jeffrey. Boom boom boom! Wak e, el a bai cu vertraging. Ok, ey, mane bo sa wak. Mane, mane bo sa wak. Bo por conseguí esaki ora. Ah, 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 bera. Arja Palm, Arja, uno pa keda, Aldrich Tromp, Selma Geerman, Raymond Jansen, Jocelyn Maduro Dirks y Gloria Tuyehut. Hallo, Tuyehut. Raymond, awe nochi karaoke. Ey, aberat, ey, shonnan. Esaki si, un karaoke ku boso no mag di pèrdè. Karaoke, anto bo ta haya e, e, e gran animador, mi bisiña ta anima e ku e, despues ainda bo ta duna shot. Polaca. Hesu, despues, despues bo ta bai den trein. Bo ta bai den e trein, anto ora ku e yega e e e stashon di para, shot ta bin, shot ta bin. I einan bo ta kuminsá kanta, manera ku mester ta. Sí, bo ta do re mi fa sol la si do. Bo komprendé? Ok, esaki nos ta bai kuminsá kòrta e ora, nan debe ta splikando nan. Mi hala esakinan pa nan wak. Asina ki nan. Bo sa, ami ta kere, mi ta bay sinta anto lag'é, lag'é mester sa su konan. Inkribel. Mi a bisa ku mi no tin un aña so den e konan aki. Ok. Ik, ik heb ge, ik, ik vind mijzelf veel chikito dan dat hè. No fin chikito, pasobra ami a siña di tur bosonan. I ami ta kontento di bisa esei. Ja. Sí of no? Ma siña mi señora kore auto tambe. Awe ta kore miho ku mi. Yun biaha box no? Ok, nos tin esei. Okinan kiko nos ta bin hasi? Nos ta bin koi asina kinan. Nos ta koi nos filling. Esaki bo ta kohe trosé asina. Juist. Nos ta kohe di nos feeling, ey feeling ki ta dushi. Ey shona purba e feeling aki. Gina, no ta wega, e ta hopi bon. Bo ta lor'é, asina. Bo ta lor'é un biaha, si bo ta ser'é, miskos bo ta sera lumpia. Anto bo ta mand'é asina. Anto e ta keda asina. Oke. Nos ta kohe esaki, nos ta kohe un baki, olive oil. Wak, kòrda bo, kòrda bo shona, nan ta un guest, bo tin ku ta amabel. Ya, oke, ora bo ta pone akinan. Awor, esaki ta e parti. Bo ta kohe e mesun kaska, bo ta tap'é kuné, e kaska ta bai protegé. Pasa mi e e wax paper ku e foil. Pakiko, pakiko mi ta bai protegé? Pasobra mi ta usa foil. Normalmente niun lugar no ta usa foil mas. Y bo mester kiko foil ta haci, pero nos mester nos mester traha cune, ya. Dus nos ta coge foil, nos ta coge wax paper prome. Hende bisa, no, pero bo ta pone wax paper caba. Shon, asina nan nan a bisa ora cu nan kier a cruza caya y nan nan a wak e trein, nan a wak e auto so, ya. Oke, bo ta spera e asina, anto esaki ta bai den forno pa mas o menos mei ora. Bo mak di bisa bisa bo bo hendenan ku ta wak, esaki nos ta bai den forno. So pone abou, juist. Awor por arte di magia, ta den ke ta menshonando, mi ta bai saka e produkto kaba. Xiomara Wellerman, et lin. Skanker. Lourdes de Mey, Doris Tromp, Zulema Quant. Kimberly Puncelli. Puncelli. Ma bis'é cabo, studia pa dokter miho. So ya e handschrift ta keda na werk. Ok, awor kinan nos ta kita esakinan. Anto por arte di magia, bola! Nos ta saka e produkto. Ta hole sexy. Ta hole sexy. No, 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 ta hole sexy. Mi perfume. Mi perfume. Wak hasta ku lora ta lora ku style. Ah, m'a lubida di hasi algu. M'a lubida di hasi algu. Bo ta kohe e tomati di Goya ku un tiki awa, bo ta bir'é, anto bo ta gewoon bash'é riba dje. Esei m'a lubida. Esei ta ora bo ta bo tin invitado hende muhé, bo ta bira nervioso. Ya, ami no por yuda, ami no por yuda. Ok, bo keda nos ta bay prepara pa nos primer plato y nos primer plato nos ta combine cu banfi, banfi sentin. Esaki nos ta kita un rato asina kinan pa nos por traha e saus puré cu ta bay bin cune. Esaki ta bay bin aki riba, un djis nos ta bin bek p'e. Awor kinan bo ta coge carrot di Goya, bo ta tira aki den. Ke men awor aki nan cuanto tempo a dura e tabata facil pa logra camino cu boso cu boso a haci Daddy Yankee? No, wow, e tabata un mi no ta bisa ta un camino di cruz pero e ta e ta hopi trabou, hopi dor di cabes, papia cu hopi hende, e contactno, bo sa e contactnan Pero pero boso aki cu mi a gusta si bo ta cu un hende Groeneveld cu ta un guy cu hopi pasenshi. Esaki bo ta tira un tiki sal, un tiki, un tiki sal, un tiki peper. Mi no ta bai pone hopi salo pasobra e feeling tabata un tiki salo kaba. Ok. Peper si ta great. Ok. Awor aki nan bo ta pone drei. Juist. Juist. Sa ki bo ta basha un tiki den dje? Un tiki pa manera tiki draai? Esaki ta si bo kier. Si bo kier pa e keda vegetariano bo ta tira un tiki di albuyon. Perfecto. Ta bon. Esaki nos yama un puré saus. Hisa spit un tiki. Esaki ta techniek. Oké. Juist. Alright. Oké, esaki nos ta kita. Bo bisa ku ya nos ta kla ku e prome plato kaba, nan mi biña blanco. Ok, ambiente. Ok. Ok, nos ta kohe kuchara. Ok. Mi ta hasi un, bo ta, mi ta hasi di, di mi, abo ta hasi di bo. Ok. Ok. E, e, e música ta bon. Leander Navas, Emil Lopez, Lidia Ras, Ma Maggie Lewis, mi ke sa wak skibi, Litza Cruz na Colombia. Ok, hopi bon. Bon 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 Shonan esaki ta nos ko pa guste no pa guste no esaki ta nos kol yena ya specialmente pa e hendenan ku ta Ahí ni cosa ku dici. Mi por hay un cuchara? Ah, ke no. Awor ke la cake af di mi, awor ta bay e ta bay purba haci mas bonito. Salo. Ate cuchara aki. Ah, mi mi a lira. Ey, awor despues ke la cake af di mi caba. Tabata un toke di hende muñeso. Juist, juist. Laga nos purba esaki tambe cu esta. Aha, berdad, nos a purba esaki. Mm. Suave, suave. Okay. Hopi suave. Esta manera suave. Manera cantica di Ava. Aha. Bo sa wak e kila hasi no? Mande kere mande. No! Ta hala mami sera ali mismo no? Nunca. Se, kiko? Xerxes? Xerxes Cruz. Aha, kos bon, kos bon tin ki, kos bon, specialmente pa boso ku ta come healthy. No ta wega. Wara. Wara. Awor bo a bin pa kita mi trabou dan? No, mi no ta hasi esei. Jeffrey, mi ta basta druk, no por ribo. No, no, djespe, djespe bo ta invita, djespe mi ta bin purba kita, kita bek pa bo. Ok. Ey, bravo! Aki hopi bon. Awor ki ta ora di purbe, pasa mi ki forkinan pris. Na mi koi e, i na mi e bote biña. Aki esaki ta cortesía di Romar Trading. Esaki ta un un white wine di Bafi. Aha. No, e ta net chill. E ta bo sa cu e mucha homber cu yama Clive ta bisa mi, bo sa cu un bino mester friu. Ok, prome ku Clive no ta mucha hòmber. Clive a siña mi kon pa purba biña. Kon pa habri un biña i ki sorto di biña nan ta. Salud. Ay Dios tata Rusha mi tin kos. Bo sabi kon nan ta drai asina ke? Pa bo haya bo su aroma. Pakiko mas? Pa play interesante. Pa bo kasa no? Esei ta hende muhé no paso mayoria hende muhé kasa asina ke nan nan dede ta sali just pa wak su pinta ku muhé. Esei no ta berdad. Pero bo ta wak bo ta wak e bo ta wak kon ki kalidat e ta e aroma. Nos ta yama esei bo ta mira kon e pianan ta habri. Calor, verdad? Shownan bo sa kabi haya sa secreto. Tene. Nos ta draai. Bo ta draai bo ta wak con e pinan ta habri. Te wak e pinan ta habri. Bonito. E semper nan ta bisa tin hende ta coge mane mane cu biña ta bay caba. Bo tin cu. E ta mes kore pa ta duna bo sunchi prome bia, te mañan dushi. Asina. Ya despues mañan bo sa ta otro kos. Ok, nos tin e Ey Rob Antonio Eliezer, Anuska Ponson y Kenneth Mamey, saludos ku boso. Obi bo, dan purba. Y despues kisa ta tin ke ta purbando, bo me corte. No tin un cucho mas chikito? No, ami gusta traha cu co grandi. Ok. Juist. Mi mai bisa un secreto? Si. Hendenan cu ta tin un special diet. Bo no mai come pan, bo no mai come aros. Hopi cosnan cu bo no mai come. Den mi caso mi ta asina. Un wrap traha cu col ta perfecto. Sí. Ok, so no ta solamente bo ta vegano of vegetariano. Ta tur dos Pa cos tur dos, diferente, tur dos no? banda, healthy, sí. Correcto. Ok. Y tur producto di bliki. Y cu acorda bo like en share bo tin chance di gana dos bote biña awe. Bo tin chance tambe di gana un ticket, wak wak e ticket nan. Corda like en share suma y comenta Daddy Yankee, ya. Tremendo. Con con Tremendo. Hopi dushi. Mi mak di mi mak di purba di bo? Ok. E saus a bay bon cu si, no? Si, el a bay tremendo cune. Ok. Mm. Bo sa yeti ku pa hendenan vegano e bonchinan ku bo tin den dje ta e proteina ku nan mester, no? So esei ta hopi bon. Unda ke spicy. Miau! Bo sa kuma ke ben? Ok. Bo ta manda saka bo hoyan? Miau! Ew! Ey shona, nos ta dal un break mas. Nos ta dal un break mas. Mi kier a gradisi bo, specialmente pa e premio. Bo expertiso den cushina tambe. Mi sa cu e conseho aki ta bay ta hopi bon. Mi ta bay wak si mi por bula cura. Topa mi pafó. Anto, no, pero por ta bo ta yama security mes paden. Ke men, nos ta dal un break chikitu i nos ta bin bek ku nada menos ku mas ku Oh my God. nos amigo Groeneveld. Hopi bon. Te un djis. Danki. Stay tuned, un djis nos ta bek ku mas di Mi Cushina by Jeffrey. Nuevo Nissan Versa. Desafiamos lo establecido. Actitud para conectarte con lo que te gusta. Nissan Kicks. Actitud busca actitud. Señora Richardson, pakiko bo ta gusta Goya? Ami ta gusta di Goya tur e bonchinan. Mi ta mezcla den aros, traha aros cu bonchi, bo come cu pisca, comida special rabi baca, banana, masha dushi mi. Mi por come aros cu bonchi cu banana so sin carni. Pasobra si e ta Goya. E ta hopi bon. Drentando bo kas nobo òf ofisina nobo pero bo no tin manera pa trese bo mueblesnan? Wèl, no preokupá mas! MyTrucks Rental Services ta yuda bo ku tur bo moving needs i den tempu rèkòrt. Nos ta yuda bo muda bo sofa, bo frishidèr, bo 70 inch smart TV, asta bo safe box sea yen òf bashí. Nos ta asta hür bo container di 20 pia òf 40 pia pa fasilitá bo trabounan den bo kas òf ofisina nobo. Yama nos na 699 3002, 736 1600 òf email nos na mytrucksaruba@gmail.com. MyTrucks t'ei pa fasilitá bo bida. How do you say Chantenay? I go with Centine. It's, it's like French word in Italian. Centini. Salute. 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 This is old world. Roast. Chantenay. So, how do you pronounce it? Chantenay. No matter how you say it, you'll love it. For everything that is happening around the island, tune in to Aruba.tv, your official guide around the island. Aruba.tv, también en español, con mucha información turística de entretenimiento, farándula, moda, gastronomía y mucho más. Aruba TV, el canal de turismo de Aruba. He takes the ball, he crosses it into the box, and it's a When you get the chance to be a legend at the Theatre of Dreams, there's only one answer. So, what do you say? Win a trip to Manchester to play at Old Trafford. You dreamt it. We make it happen. Casiero del Diablo, legendary partner of Manchester United. Goya sabe escoger vegetales frescos, tiernos, en su punto de madurez y los conserva así, atrapando toda esa frescura en cada lata, para que tú sirvas en tu mesa el más sabroso maíz, las más tentadoras habichuelas tiernas, la más dulce remolacha. Goya los escoge para ti, atrapando su frescura en cada lata. Si es Goya, tiene que ser bueno. Stay tuned, un djis nos ta back cu mas di Mi Cushina by Jeffrey. Me gusta la gasolina cuando no está tan caro. Ok? Ok, awor cu nos ta toca, awe nos ta bay riba e artista mes. Meester, señor in de rechten van de hele van de hele Aruba voor die presenteren van muzieken en alles. Kico den Holandes ta wòrdu? Pan, pan Duran. Mi amigo Groeneveld! Amo tremendo, contento pa ta kinanan. So unda tin cuminda y ambiente Alberto ta. Alberto. Alberto, nos cuminsa. Nos a basha olive oil. Ok. So nos ta den cushina djis pa boso a sa. Bo sabe ta cayente? Marca Goya. Ami ta extremadamente candela, entonces nan ta yama mi Alberto Candela tin bia, dus ya boso nan sa pakico. Ok. Dus nos ta djis tira un tiki so. Ey, e ta pone, e ta pone ami, nan ta, nan ta yama mi Jeffrey, Jeffrey Brandweer. O asina ta suficiente of mester tira un tiki mas? No, ta bon. Ok. Nan ta yama mi Jeffrey Brandweer. Bo sa dikon? Manera mi mami ta aah ma yega. Ami bo tin ku bo tin ku wak bo tin ku yega hopi trempan serka mi bo sa pasobra si no mi ta vlam. Jeffrey bo a keda keto mi no ta kustumbrá di bo asina. Pero bonochi bonochi tur hende kontento pa ta aki nanan papia un tiki mas di dushi vibe anto bra den e tremendo kushina di Jeffrey ku por sierto Mi bisiña anto cu nunca no ta invita mi pa come. Ta wak na television so. Pero ta bon tin biaha cu nos por wak despues e tur e conan despues. Nos ta manda saludos tambe pa Angelo Maduro cu ta kinan anto Charlene Lisandra Lisandrina. Lisandrina Lisandrina un saludos pa bosonan danki pa mirando nos y no wakiendo. Waki an. Aha. Awor kibo ta pensa ora nan ta bisa kekiendo? Well, ami no sa si nan kier papia di kijk af, pero si nan bai pasa otro soort di forma, no? No, pero, pero kijk af ta otro. Kijk kiendo? No, kijk af ta otro. No, no ban i nan. No ban yega i nan. Ok, nos ta ke, nos ta keda kentá, nos ta kumsa tira nos olijfnan. Nos ta tira tur of nos tira un par so? Un tiki mas. Ya. So nos ta semper nos ta tira mitad no? Nos nunca ta tira full e cosnan. Nos ta tira un sibuyin. Na smaak? Ah, no siboyo, sibuyin. Sibuyin ta e siboyo chikito den den alvinado. Nos ta tira capers. Pero esaki si mi tin un semana asina ki wak. Bo sa no temor aya? Ami sa mi kara esaki. Un tiki garlic. Bo sa hari pero asina tin chef no ta hasi pafó. E comida ta wega. Pero ta tira nos galiña. E galiña nos a usa galiña fria. Nos a usa full of? Sí, nos a hil'é. Full? Sí, full. Pone full. Dak nos liba di galiña tambe. E hende preto den cushina ta mal cos, nada no ta resta. Esakinan nos ta tira tambe. Nos ta tira cherry tomato. Bonochi Esther Trump sunchi pa bo. Ah Igmar! All the way for Kòrsou. Dushi yu, mi ta bek aki dos siman. Abrenuncia! Ok, nos tin esei. Awor aki nan nos ta bir'e. Nos tin ku chali palu pa kushiná nos di bira aki nan. Ta den ku mi amigo. Ay ta wole bon kaba. Si no? Ta ayer mi a kumpr'é. Ayer. Esun e bo perfume ta tin ta holó di olive oil gora? Ok, mi perfume ta pas ku tur ambiente. Wanneer si ta den boske bo ta, e ta kore mata nan. Si ta den hende muhé bo ta, e ta algu pa dominá nan. Bo sa ku mi? Si ta ku amigo, e ta hole serveza. Un tiki di tur kos. Bo konosé mi? Ay! Kiko ta kiko? Saludos Martha. Ok, nos tin esei, nos a tira peper ku salo. Si, esaki ta na smak, bo mesa. Aha, i nos a tira un tiki di adobo goya e tapa kòrá. Esaki tin un tiki safròn den djele. Dushi. Ami ta mas tanto di pepper, no? No hopi, no hopi sal. Awor tira e ku style hopi. Juist, ey bo ta. Wak, esey ta locual cu mi ta splica hendenan. Bo mester ta flamingo style. Si, bo ta bo ta busca cu amor, no? Dus ora bo ta tira asina, bo ta mane, bo ta, no, bo ta tira beton. Bo debe tira mane cu amor, bo ta mane laga e sia cay esaki kedo. Bo ta, bo ta haci e movecion, no? Asina? Soya? O con abo haci den ta dushi fai? Bo sa, mi amigonan y Anky, Anky ta mane mi ta parti di mi famia, anto bra kico ta pasa ta, e ta ta un soño di nan cu nan hopi tempo ta papiando erover y bo mester a bisa mi Alberto bo sa nos ta bay den haci e cos di concierto, anto bo mester tur ora tin bamboshi cu concierto, bailamento, cantamento cu tur e cos Alberto ta presente, dus ora a bisa mi nan ta bay haci esey, anto pa e por yuda nan. Te ku ku unda ku mi por so bo sa kon druk mi ta bra hopi druk anto bra asina mes tog mi ta yuda ku mil amor ku tur kos ku nos por hasi pasobra ku e ta un tremendo konsepto algo ku nos ta tin mester di dje aki nan Aruba de por sierto. Bo sa bo sa un kos esei si mi ta admira di bo Charin de Sandrina, Dushi Vibe y Mi Cushina de Jeffrey the best combination ay no sa. Danki! Dushi Vibe aplauso! Nos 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 no tin teka ainda pasobra ta skibi kos di mas dushi ainda si dushi. Djis like and share. Bo tin chance gana un bòt di biña, un bòt di biña. I, ey, no lubida, produktonan aki ta ku wòrdu kumprá na Cheng Supermarket, ya? Si, ya mi bravo tiki kila. Nos ta basha tiki di awa den dje. Oké. E ta kla kaba. Kiko nos hasi ku e patatanan ku mi amigo a pela akinan? Nos ta pone nan asina kila. Bo bin serka ku nan wanta. Nos ta pone asina den dje. Nos kohe un kasarol. Eigenlijk un kasarol no tin no tin fondo. Ya. Leo, bo ta gosta ku un kasarol no tin no tin fondo? No? Leo no sa ku un kasarol no tabatin fondo. Bo a tribi di bisa Alberto Gozi? Hey Joran, like and share, like and share Joran. Nos falta dos minuut mas, nos a like and share pa nos por saca e ganador di awanochi pa e tremendo VIP standing ticket pa mira e fantastico concierto di cuatro di april di Daddy Yankee. Hey, awor mi sa di cuenta cu boso. Aki ta. Wow. Ok. Esaki ta kla, nos ta kohe. Awor bo ta yena aki den. Prome ku bo yena nos ta kohe keshi. Si mi di falta falta ta mester ta kesha si. Si. Si e e e normalmente bo ta pone keshi. Pero no hasi muchu chipi dale un pida mas. No, nos ta pone patras tambe. Ah ok, nos ta pone hinkia dilanti patras? Dilanti patras. Eh tremendo. Asa ta e parti ku mas mi gusta, yené. Anto completo. Pasobra bo ta presa wak, bo ta yene anto bo ta presa. Oh, presa, presa. Hende preto gusta kos yen, wak asaki. Yen! Ok. Aki bo invita aki na Jeffrey. Nos ta. Nada ta bai perdi kinan, wak. No, no, no. Tawata tin un tawata un placer di invita boso. Ok, wak. Programanan aki. Ok, nos tin ke asina. Saludos Grace Krosendijk. Aki nos ta presa. Ora bo presa ki bo ta sinti? Ok, awor ki e pobo galiña bisa kok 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 deh. Ok, sa ki nos ta kohe? Bello. Ok. Nos ta bai come, nos ta bai come. Sa ki ta bai asina kinan, Jose? Un fuerte aplauso tambe pa nos asistentenan di awenochi ku ta tras di kamera. Danki. Ok, ta kohe e promé, nos ta kohe e plato, pero nos nos tin traha un ragula. Arugula. Arugula. Arugula, ok. Oh my God. Hasta mi no, hasta no gusta lubida aki. Kosta, kosta e pret. E ultimo nomber. Ok. Ok, nos ta kumsa promé. Nos ta tira un tiki mòster aden. Tiki mòster. Ku esaki? Aha. Nos ta tira un balsamic vinegar, tambe di Goya. Si boso ripará, henter e show awe ta di Goya. Mi kier a mustra boso kiko bo por hasi ku Goya. Dame un kuchú, please. Paga tene su pan, please. Paso sin Goya no tin dushi vibe. No, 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 no. Absolutamente ku no. Lamunchi. Ok. Ok, nos ta kohe olive oil. Ok. Nos ta kohe nos Cherry tomatoes. Kuarta nan den dje. Por cierto arugula ta hopi bon pa bo cuero y saludabel tambe no. Bo mes sa dus ora bo come arugula semper bo sa ora bo tin curpa bunita manera ami ta dor cu bo ta come arugula ke cone. Mane bo sa ripara ami no sa come mes. No. Lisette Hernandez y Mario Trump un feliz anochi. Danki pa join nos awenochi. Sa bo basha kiten? Ok, e ta Sa bo e dressing. Yes. Ta bira. Nos a juice e full, nos a saca tur e juice. Si, nos a primi. Si. Esaki nos ta pone meimei. Asina aki nan. Nos ta busca e tomatenan. Ya. Esaki bo ta bira, pone net meimei. Bo ta bolter? Si, bolter. Eso! Bello! Ya. Dame kita con aquí. Si. Chona, boom, boom, boom. Producto final. Como es bo tin cu pone e palo meney, no? E palo meney. Si, e palo. Aha. Pero si. Jona, pero nami e biña. Awor aki nan ta ora pa nos bay purba e biña cu ta pas cu e, pas cu e. No, e tin. Den e ta kinan caba. Bo mester ma mane mi a wordo invita ma pone mi glas na banda so mi a haya masha lap mes cu anke a haya sin mi pero awor ta mi turno no. Sa e hoki ki sa aki ta e bia kora aki ta pas net. A ta bia kora faya faya faya. Salud. Salud. Mmm. Dushi. Ki biñeta ki biñeta? Esaki ta un bafi sentin kolo kora. Bo ta sinti e druif, e druif ta dushi no? Hopi dushi. Hopi dushi. El a fermenta bon. Mane ku no ta bisa pa nada. Ey, ok, ken ta ganador di di Daddy Yankee? Y nos ta kla pa saka nos ganador di awenochi ku a gana e ticket pa bai wak Daddy Yankee den VIP stand, so ta duna kos chimbo. Leandro Navas, un par di Leandro ta bini ku tanto like, share, share, like ku bo a da si awenochi ku bo a sali e feliz ganador. Ey, Leandra, ke ben, ya bo sa. Leander, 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 Leander. Leander. Dus baka bo ticket einan Leander, ban di e kuminda akinana, bo sot pone a tikinana, ok? Leander, nos ta kontento ku bo a ganele i nos ta spera bo den e tremendo evento einana i kòrda saluda Anky ku mi persona i tur esnan ku ta bai ta di Dushi Laga nos Bai. firma Anky dilanti. Ey Leandro, bo tin bo tin net dos dia pa bin busk'é no, si no se perdió. E ganadónan di e bòt di biña ta. Robert Antonio Les Lesir. Lesir anto Angelo Maduro. Hey, danki. Hey, mi kier a bisa boso danki, boso di para un ora tambe masha lindo. Ah, bo. Nos ta bay sigui pasa e informacionnan pa boso. Ya, y boso bay topa nos aden. Wara cu e señora fastioso, uf, mi por, mi por keda Si sin nos no ta fastioso nos ta hende muhi. Jeffrey, masha danki pa invita nos. Hopi danki. Hopi danki. E tabata un placer cu nos por ta den e tremendo programa di bo di Mi Cushina Live cu Jeffrey. Anto ba cu nos por a cushina un tiki cu bo. E parti mas dushi ta bin abo cu nos ta por habraca tur cos cu nos ta haci den e cushina. Anto nos ta spera tur hende na e concert dia cuatro di april aya na Harbor Arena. No perde pa abo no perde tampoco, paso si bo perde bo ta keda perdi y bo no sa kico bo ta perde. Bo ta hopi bon cu nos cuatro artistanan. E ora bo ta keda cana cu e compas. Full, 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 full. No, no warda e djaweps siguiente pa mi konta bo kon bon nos a pasa. Wak pa bo stede, ya. I si mi wak bo, kere mi, mi ta bekando mi so. Ah, mi señor ta bete, pero sa ke mi no ta bekando kana, kana, kana mi so. Dus nos a wak bo e dia ei i nos ta be kanta ku Daddy Yankee, ta kanta ku Francie, ta. Francie ku El Alfa, ku Pedro Alonso. I pronto nos ta anuncia nos artistanan local. Epa! Claro, ta nos artistanan local tambe nos mester tin nan, dus nos ta tey. Ame tambe sa canta karaoke no? Ey shona, laga nos bisa, shona masha danki na boso di corazon hopi danki, cu ora bo haci bon pa bon bini na bo. Correcto. Y te otro biaha y laga nos bisa un dos tres, Bon! Alalalelelelelelelá Esaki ta mi kushina ku Jeffrey tur diaweps for di ocho or pa nuebe or di anochi. Bibo bibo!